Cruz Cora Hulanda, hunto cu tur su branch na den Caribe, lo acompaña tur Cruz Cora rond mundo pa honra e victima di violencia na Siria. Y ta recorda cu e conflicto aki tin ya cu 5 aña andando, mas cu 3 miyon hende mester di asistencia humanitario pa sobrevivi. E cantidad aki, 5 miyon, ta mucha. 4 miyon habitante di Siria a huy y a converti nan mes den refugiado. Mas di 250 mil persona a fayece den 5 aña aki, loke ta mas cu 136 morto cada dia. Casi 100 voluntario a perde nan bida yudando otro. Mañan tur oficina di Cruz Cora lo subi nan bandera halfstok como un simbolo di sufrimento y tristesa. Na mesun momento ta un momento pa rindi respet tambe y admiracion pa tur voluntarionan cu ta haciendo nan maximo esfuerso pa yuda otro den dificultad aki.